malie itaimi uma beita iane ai mea ia ilo uloto se aso o te tuai nei mea ima o le langi e sua malie i taimi uma ele toi ai o se fama vai le tunga mau ai o le langi o le taui usa ni ama ai to e feilo ai mai la to i leola usa le langi e sua malie i taimi uma le langi sua malie i taimi uma beita iane ai mea ia ilo uloto se aso o te tuai nei mea uma o le langi e sua malie i taimi uma. Ala watu le ava male fa lalo le mamalu fa putsonga la chachuchu la ifa chasi amol mol mai le sao o le tina ia ile malu nei mal fa lava Savai'i pea i luma
Whaperi ai nisi o kafo ia ia tau au mai ia se aro whaanga. Ia o te manatu o le te mi tau le nei ai le i amataina le tātou porkalame ia ma le wha lo lava. Ai a whaifo ia le ai ia la alu pia le tātou porkalame ai le a whaina lava lo su mai ia ma e tala au mai ia e momoli mai lo lo whaanga ia le a po se la ei o le a lava se vaenga. Ia e mawhai ona e alofa i si o tātou tina i rene ia whiawhi. Leali ie. Amu ia le tangata ua awa o ina o ia i lona fina ngalo. Matu ina atu o ia i ona au. Ma wha tali tali pea i lona atua. O maia, ia tātou alalanga fia fia i le lii o lo tātou o la tanga. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou o atu i nuu uma malevi inga. Ia tātou alalanga ia te ia i tese. Awa o le lii o le atua e sili lea. O le tupu tele o ia e sili i atua malava. O loo ilona a ao o mea loloto o ile lalolangi. E ona mea maua lulunga o le lalolangi. O maia, tātou whamanu. Ma tātou vivi i lo tātou atua. O le ahe ia i Tatupu pa ia sau ngata o le malu. Vai ane le awhio mai o le mamalu o le whaapoto potonga. Ai o te mua i whaatulou i le langi tuatolu o le awhio anga o le sili ese o le Savai'i le langi. Ma o mua i momoli lapa o malo i le nofua li o le tātou atua. A wai ono mea matatau i ai le vi inga i a te ia.
Pei o la ale faisalamo. Awa o ia o le atua mai le vau e o i le ngata anga o le lalolangi. O le alefa male o meka. O le atua mi o tonu, o le atua Fa'amaoni, o le atua o Israelu, o le atua o Abrahamo, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, o le atua o Ainga Manu, o le atua fo'i o le whaapotopotonga i le nefef. A mai sau whaamene vi ia le li. Vi ia la le atua, ngonga le atua malona fina ngalo, a waile mawhaia i sa tātou tala, po sa tātou upu o na sula ina le atua, e pa ia, e mamalu, e matautia, e pei o le, o sa afia finga o le fatu pese, tātou whapea e whatasi, e matautia oi ova, e sili ese oi le atua, e mamalu oi, matu mau lau vi inga. Mai tauina e le nei afi, ua malu tau wee, le afia ua poto mai. Mai o upu e masani ua matalupe le seunga, mata i asa le tiunga. Ua mata tumua, ma mata tamali'i le Savai'i ma malu le nei afiafi. O na o whaatulou leo te whaatulou le nofo a to'o. O le susu mai a sunga i whawhia ngainga ai mesifo i o whalitua. O tai o e kalesia ma o tau whalitua. O le mamalu o le awosi taulanga ma apostolo. O le au whainga luenga titofi le atua i tūlanga whalupe o e kalesia. E whaia le whaiva o le au auna i le atua whaatulou i lo o tau mamalu i le nei afiafi. Tainane o te whaatulou fo'i i le paia o ainga na lua e whito i tonu i ai i ale nei afiafi whaatulou. Paolo mga whaasili langi tō lou lava. Te whaatulou fo'i le paia maua o Samoa i le e mai o tupu, ainga o tupu, o ainga o nofo, ainga o pāpā, o ainga na ta whaiwha, ta whaitoto, ta whai i whetalainga. Tainane leu so ngā pule ma tū mua i tū au mala tau ainga le tai ma le wha au whanati. Sua ma le vai whanua sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa lua. Le la au ngā mutasi ma le au wha tū lou lava. Ai te tau ona o whailo ia ute ia malesini o le wha moe i le ua whitoi tonu awhiwhio mai. Matala mai o au e peye iai si o tātou tina le ta o tanei. E ao lava o na motu le pā ua sila fia ia mau tātou i loa. A la ngia malai a fōa. O le la ngia lea o le wha alau tau me ma le mafi o Samoa. O le maota e fio ai le Fa'amausili, susu ai fo i le Fa'amausili. O le itu ala mawai, o le tamatasi i fale upolu ala fale se fulu a pese fea manaia. Na tau sia li ai le tina le e tau atu. O le paia lava lea le susu o le matua i a tau awa mea maona alo. A fio alo lilo maiava i a lilo ma lilo o faliunga ma faliunga. A fio le tama o le fale i a taala. Tai nane se ala la tai o le nofo i tua inga i a te oe le ailawa ma upu i a ngai malai. O le la ngia lava leo vai tangutu ma le pea. Le maota e a fio ai le tupu fia. A fio ai le uso alii ma tama paa. Ai tai nane le ala la tai o le tau itu ma le Savai'i atua ma le mamalu i a fale ata. O le la ngia lava leo sa le valasi o le ainga fa'alangi. Wale fio le o li. A fio tapa au maalo tangaloa. Ai tai nane le lua whaase lua ia sa sulu mataulo niu. Paia whaatau toto ia se o matutina. A sara le ngangana. Ia no watu le paia ia inga na lua. Ia maise o lao tō whatu ainga tausi lea. Ai maa ngalo se leo lo tō watali. Ai o le fia whaai loa ia male ma se toe fia fai o se tala se tas. Ia ai le i moli atua ia lo tātou tina. I Samoa, tātou vi ia lale atua i le nea fiafi. O na ua mawhai, o na afi fio mai matala mai, au fai ia au masui o le tina. Ia Eseta Fa'amausili. Ia po le afionga fo ia lo mia langi lilo mai ava. Ia e mātou te eui ana le whaalonga mai silo matua.
ia e fai ia masui o ia ia male pa ia ainga na lua e mātou te whaatalo whatua i le maro nea fiafi te lia lo o tau wafio mai ia matala mai ia au na mātou tala ia whaamanuia le atua i lo au ai mai ia tātou maua unga whaamanuianga e meise lava ia le afio mai ia tātou moli mauina whaatasi ia le toe sauninga o le lo matua i au kilangi nei ia a olumana ia ise taimi moli atua i Samoa ia manatu lea ia ole a o wala uina ia le au fe pese la tau te langi ina le pese a mata o le tātou sauninga ma le wha aloa lava. Say I live a life.
faia le valaunga I le Fuailuga o te iai le valaunga I lunga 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 Malaulia ma le whaaloalo le paia o le awhia. Punau mai la wao la usaunia se tātou tatalo. Ia vau a ue lo mātou walii ma lo mātou watua sili ese. Au mātou whaanoa no manu I le nei a fiafi tama. Mātou te whapea atu vi ia lava la ua fio I le nei a fiafi. O oe o le antua 4-4. O oe o le antua na whaia le langi ma le lalolangi. E o lava I le tangata soifua. To e whaafo I antu le vi inga I la ua fio I le nei a fiafi. Whaafetaia le antua la ua fio. Santu po ina le nei aso santu ina antu I luma o la ua fio. Ua tali whaaliali la ua fio le nei a fiafi. O mawhai o na o mai fantasi. Mantou te moli mawina. Mo mantou whaafetaia la ua fio. I le soifua au na o si o mantou tina. Whaafetaia la ua fio I au wala SSC na saunia. Ua mawhai ei ona whantaunu wina ma le manuia le nei mafutanga fia I le nei a fiafi. Tu ina antu ia polokalame o malava o le nei a fiafi tama I luma o la ua fio. Ia mua au ma muli au le nganga pa ia o la ua fio. Moli mau, vi inga, o so o se vaenga o saunia le nei a fiafi. Sili se whananga mai le fionga pa ia la ua fio. Ia iai le whau unga mana la ua fio. Tai la ua fio I le amatanga o le nei sauninga. To e whai uantu I la ua fio. O le mātou te talo lea la tu lo suafa pele Yesu. Amen. O le a macha le tatou moli mau o le tulafono o le moli mau e sa le umi tulafono ia la fa la tau atu e va ver tatou sauninga o lo tatou tau lo me o moli mau ia fai ai lava a tatalo atu malanganga mau lalo tulafono mua e sa le umi tulafono lona lua e sa le pepelo le angai masani an tatou masani me o moli mau Wai le o tuela ngona mai silo o matua tatou. Tatou tala ia fai ina sa we ale fai ia au kala ile se moli mo pe mo. Ia ai o le tatou moli mau. O le ala tala atu le vanoa pe tanga ile pol kalame. Io nei ai ia tatou ainga ia masani ai tatou. Ai o au fai la ia mala u fai pol kalame. E misi lolo wa vanoa. Se e pe tatou sa la ngai e umi tatou pol kalame ai o le tatou avanoa mua le ala atu ina atu ia i whanau ia mana o mia outou e te whaalatalata mai e vave e fo le tatou polokalame au e te nofu mamau ala atu ina atu le avanoa nei mo tatou grandchildren whamole mole ia ngā solo mai lo tatou au ane I umi wai misi lo tatou ia e alua ne te wai umanga le wai hele pole mau Ia, whamole mole, whasolo mai tātou. Ia, so mai mai tātou.
Hi everybody. God is good All the time. all the time. God is good. Um, I'm one of the many grandchildren of Eseta. My parents are Fuailuga and Yopu. I wouldn't say I'm the favorite grandchild, but I'll say I'm the favorite to Okingia. So, just a little bit about my nana. My nana is someone who loves to smile. Even if I come into the room and I'm like, fa'u'u, she still smiles at me. And that's something that I'll always remember with this lady. Growing up with her, it was a pleasure because not many get to grow up with their grandparents. So I'm grateful for this lady for all that she has done for me and my brother, my little brother and my siblings. One memory that I always hold dear to my heart is this one night I was studying quite late, and she woke up and she made me an ipuki while I was studying, and she waited up until I was done. Yeah, this lady is my heart, and I'll always cherish everything that she's done and the wise words that she has said to me, especially with God's word. This lady was really wise in God's word. So I just thank you, Nana, for everything that you've done for me. And yeah, I've already said everything to you while you were still here. But I love you and we'll see you soon. Thank you. That, Ia, tata whaamine mai. amen. Mama. Okay. Ta alofa. O te whia whaata alofa atu le suafa manumalo. Amen. O lo tatu alii. I lau susunga le taitai. O le sauninga. Whapea le maawe ua potu mai le nei afi afi. Ia whaamalia mai o te kangibale foi au. Ia nei whi silingia po o ai au. Lo nei tangata. Ia o au simanga Fa'amausili. O wa o foi le pele sili lana whanau uma. Ia o nanau se tina alofa. Anga malu. Ma whatutu e le atua I taimi uma. Moa ulawa ia. Sa sili ona. Ta ua lo mafutanga malo unana. Na avea umalana tama. O lai titi. Sa matono no whaatasi. Mautelenga lo ai ona upu. Ana whautuanga. Malana anganga malie. Ia nana. O le io misia. Lo walu atu. E asi oe. Mafolo tino. Pea o manawa mai le ngaluenga. Nana whawhetai molo o la tautua. Whawhetai molo alofa. Nei luluina I mato loto. O mato misia oe.
e le ngalolo tsofi maluanga whaamahoni. O le aso ni tātou te tuuina atu. Ai le tātou nana ilona malolonga. E lo se whaamawai tūmau. A ho se toi wheloa I le tai au. Ua tātou whātaritari le aso matangofie. Pea toi awhia mai Yesu. Se mga ana ai. Lena tai au. Ia nana I e moi file mo I le ali. Na whaftai lava. Ya, whasana mai tātou. Ora mai tai saina lea sa whai atu lana tala. Ola ua whawhine. E le sa whine se saina. Ola ua whine whamu mori. Ya, whasoro mai ia tātou. Tamaiti. Kia ora, kia ora. My name is Jeremy, and this is my twin brother, Frank as well. I just want to talk about how, loving Nana Whainga was, how she would always call us through to lumi her vai. Sometimes we didn't want to, but those moments, kaole moments, ngai. When she passed, it was sad because that's our nana. But like in the Bible, it says, those who believe will get to heaven. And that's where she is now. So it's good to rejoice and be happy that she's nai wheloa'i ma Yesu. She's probably laughing with Jesus right now. And just talk about the how loving she was. My parents told me when me and this guy was born, she was waiting outside for us. And just that's the love that she had. It's I thought I wasn't gonna cry, but they say when you grieve deeply, you love deeply as well. So let's celebrate the life she had and thank Jesus. Talofa lava, everyone. My name is Jalosi Matatio. Not gonna speak a lot in Samoan. Ko leanga gele la u ngana Samoa. But a lot of people call me Losi, but my nana would always call me Foe. I think that's something that I always remember from her. I'm obviously not gonna cry, so you're not gonna see me cry tonight. But I just want to say that Whainga was always a woman of wisdom, and she would always give us encouragement from the Bible. And just like my brother said, sometimes I would get angry if she asked us to loan her vai, but I do wish that I get to do that one more time. But I remember that she always used to buy us chocolate donuts in the morning, and she would always used to make us kokolesa. And I wish I was old enough to do the same for her, but now I don't get to have that opportunity. I've already said a lot of things before she left, but I'll get to say more when I meet her next time. And Hi family, my name is Frank. My fast Samoa is also not good, so sorry. Whainga. My nana, she was a very special woman to me, so I would cherish for the rest of my life, hold her close to my heart. She was a strong woman.
She was a very funny woman. She was a woman who loved her family. She was also a woman with a lot of money. She used to always give me a lot of money when I was young. That always made me happy. No, but most of all, she was a woman of God, and that inspires me to also follow her footsteps. And I promise her that I will continue to work on my relationship with God. And yeah, thank you, Nana, for everything you've done for me and my family. And we will always cherish you and hold you close to our hearts. And yeah, love you, Nana. Thank you. Hi everyone. I'd like to call upon the rest of my siblings, Visit, come up, and Dinga. So we are the children, the rest of the children of my dad here, Sikia. Just want to say a few words for our Nana. So back when we were young, taimi sa mato lai tiai, bito sili lavana na mato whalonga tai a Nana. Especially me and Moana. There was this time where Nana whakongu asked to do something. Ai makele whalonga iai. Kulo Nana I lunga alu maile salu. She chased us around the house. Mai a Nana ia maua. Ale maki koe mai a I kole city room. And that's one of like the special moments we had with Nana. We had heaps of special moments with her. Where we have breakfast. We have like toast, right? I have baka le mako toast. E oke mai a Nana le whapapango le baka. Whasinga mai Nana ia mako le whainga baka. Kama I mea lunga le ngai whi. Eko le onga kongo le whalawa. I forever cherish Nana for the stuff she's done for us. Like the times she also asked, like Frank said, and was the time she always gave us money, lunch money every day. Gulma lima, but mom and dad would always take it back. I won't say much because I'll let my siblings say something, but I've forever cherished the love Nana and the blessing she had given to each and every one of us. And I pray that we'll get to meet with her in that rejoicing day. Thank you. Good evening, everyone. My name is Moana. I am one of Nana Whainga's grandchildren. I'm just going to say some memories I had growing up with Whainga. Growing up with Whainga, she was a woman who always put her health first, her family, and her relationship with God. Her caring for her health also made her care for ours. Like when we would sit at the table to eat, I haven't even eaten yet, and she would tell me to keep in my eye. And by the looks of it, I haven't listened. Not only that, but she was a very supportive person of me and my siblings. She would always turn up to our prize givings, even if we got no awards. She was there to support us. But not much words, Mama. I already said my stuff. Forever love you, and hope to meet you in the glorious morning. Bula. My name is Bessie. I'm the oldest child.
have you guys ever seen a real superhero in real life? Right there. My nana was a hero throughout my life. I wasn't a good child, but she'll always be there for me. If she was here right now, she'd be like, "Nā moe kangi fu, au ke makanganga." But she's given me a lot of blessings throughout my life. I wasn't the best in school, but I found a good job straight after school. I was doing heavy diesel mechanic. After that, I didn't finish it because it wasn't balanced with home. Then I found another job and then became a warehouse supervisor. So what I'm trying to say is that for the young ones, always be there for your grandparents, because they will be the ones that will provide you with the blessings for your future. Thank you. Hi everybody. What I want to say to you, my nana is that thank you for greeting me with a smile. Whenever she greeted me with a smile, I always thought I was the favorite child out of my siblings. So what I want to say is thank you, God, for blessing me with my nana. Thank you. This is Willie Mau from us. Not much to say, but over kele mako kangi vale me lunga I. But to end off our families, Willie Mau, I would like to call on the Alfai Pese just for a short song, please.
trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Viele lia, ia, o te lolo mau pele ava noa. Ia pe afa pe o le ia se si. Ia la tatou me mei. E lave fo ile tatou. Lave fo ile tatou. Por kalame a tanga ia le tatou por kalame. Na ia le ekalesia, ia po ekalesia. Hoi ona e taua au nanga tatou tina. O te lole mafuta mai ia ekalesia ia lua. Kalesia ia lua. O le la wala au atu le anganga whaalo alo. Ia e susu mai, ia le whaifi au, ia po le tai fu ia e kalesia. Ia e whaise tala la i titi, ia e tusama au nanga statou tina. Nia fiafi mal whaalo lava. Right. Yeah, half time alone, no? Sungara. Ta ine fiafi. Yeah. Ole a uaru lola vai le se mole mau mole tina. Olo o ingoa. O Pastor Solia Lolonga Yusua. The Eternal Christian Fellowship and Male LLA Mo Oe Ministries. I'm sure you heard this on the radio. I ole e se furu lima te usanga le mafutanga malitina lea. O le matu e kalesia le whaunga le building le matu te whaunga ina amata mai a matu MIT matu whewa i solo le matu o mai e. Ole a whai o te whamatalaina ia le mafutanga malitina woloea ko ke momoe uma le poringei ai whai aku lava a wais a fulu lima tausanga 15 years that I work and how we connect with mama. We call whainga is mama whainga whalongolongo le whanau. You know, this is our mother too. I le yalu le tu le iele le se me le ma faina ngalo le tina le. When my younger brother came from Australia, and I said, let's go and meet my mother. Ma alua wheroa ia whainga when my younger brother, and this is the connections. My brother said, man, she's like our mom. We live and pass on our mom. I said, yeah. She loves the Bible. She loves questioning heavy questions of all the kid of Fenka, Facilia Tinani. Pole, hale wingo leo, hale wingo leo, hale wingo mele. No fair to let no lesson melo low so. What can we do? I said, let's do a hangi. And let's take a hangi to mama. Na failo leo ma hangi I le pole aso valele. And ma ole le mo moli le hangi ya mama. This mama here, every time, if I may, Pastor,
sorry, whaiwhi au umai I. I don't want to. I whai mai. No whaiwhi au ever whai se umu moa. Not only kasi whaiwhi au, but two whaiwhi aus. Make a umu for me. I said, Mama, you are a mother. Never forget this. Okay. Now, I don't want to praise myself with this. But Whainga is the woman of the word. O aso uma with 15 years. E whai ai le ma o ke alu, e whai le ma a onga kusi pa ia. I never take a Bible with me. You know why? Because I look at her as my mother. A wala mala kusi pa ia lo ke ngā whemaru ke ngā eke fia poko. I taught you the Bible, so you come with your brains. I teach you. But you see, every time I go, I never take a Bible. Ke lako sa wha'i mai mama, malanga kusi pa ia. Do you know, and mama, o fesili umo le lalo langi ngai whaapolo fesa, I le kusi pa ia o le kulafongo, I know, it's the 7 days Adventist. Everything about the law that she asked me. Okay. O te tali le kusipa ia aua nei o u faa maulaloina le tautonunga le tina. O le kelo fesili tina nei, pere loa pena fesili. The question that way out of this world. Eu oi fa finga me fa benga. What about this, Pastor? I said, no wonder why God has sent me to 5 Bible colleges and even the university. That I be able to help Mama. That's why we have Mama here with us. You know, one of the questions, okay? But one of the things, yeah, Kato. Nga whaakali I le tinale. Se I whaau lana tama e pele I ate ia. O Rosetta. Le mana onga le tinane ia maua se degree at the university in the Auckland, Rosetta. Lana pele. E iei whai ngā. Oh, mai whi moea, pele oe. Ai Rosetta o kerikongu. O le pele lea le tina mai. Pastor, so ngā ngongo. I want Rosetta to really get into the university to get a degree. Kero, wakolo degrees, Rosetta? In the last week, no oloa tula tina, ole a whaau. Fata walofa and Rosetta. E whai ma whaiwhi au. Mother was lying there, tears. Hallelujah. Tau nuu le tatalo le tina. Lea foi lana whaatali e li tina le awhiawhi le nei. Rosetta whaatawalofa o le a launga ina. Le launga o le pōle nei. Amen. Hallelujah. O le visili la ki ngā whaumakua iaua. I ki o kere lau kala e lam. Okay. O le visili le artina. Ai whape whele oti, Pastor. Se fulu lima tausanga. Se fulu lima fo I tausanga na whato a whau Rosetta ma whatawalofa a month ago and maliulo matuane. She was waiting for that day.
e whaalonga ino o watu ro vea ua uma a walere le tau tala lo mo tumo ya hallelujah fai mai le la tina ya tu kasi le fisiti ala uma lola fai mai oe kang pupua fai mai mama e pule a pasta pe lua i kula o le fisili le tina ma cha noi Ecclesiastes procuse Fuailuga. I declare that the dead who had already dead are higher, are happier than the living who are still living. Long minga le kau ke mai kau ke whano noa nei, ai wha mai whainga. You should be prayed for you because you are sad. I am happy because I'm dead. Ona o whaamanuia lea mai Fuailuga. O te whaamanuia ai lea ye ua oti. Ye ua oti ana mua o lewang whioki. E sili e o ola o i lātou o ola i le taimi lava le nei. Ma mai Fuailuga o e ua oti e sili atu lo lātou fia nai lo ka koulau mingala. E kongo mai ka kou kako pepesea. I pray for you. I say, wafo e sili atu ia le oti ia Yesu. Amen. Lono winga, church and family. So 92 years lived on earth on the mother is a gift of life we live. She lived well for the mama whainga. Lona winga, le whea whire nei, tātou ainga, ona, e tātou whiwhia, ua malolo mama whainga. O le tau wivinga le polonga, i le whainga tāo le nei o langa. She is now rest in peace. The Ecclesiastes remind us, life can be really bad. Remind us that we are living in a world and a life of injustice, sufferings, headaches, political corruptions. You know what is going on with politics. We see in Samoa. Racial discriminations. Failonga langu, failonga kangaka. Even in families. The mother, she shared with me a lot of pain in her heart. But we know, in Jesus, whainga knows, death is the end of suffering and the beginning of life forever. Whainga's children and grandchildren, the legacy of your mom and your grandmother live in you. Her laughter, her sayings should never die. You are the living pages of her stories. Ia tu maupea, maola pea. Le alofa, ma le anga le lei, ma tu manga le tina whainga ia te oto. You see, grief is a price we pay for love. Yes, kako maika ko whangongoa. That's the price we pay when we love somebody. We accept the tears and the sadness. But Mama Whainga is saying to you now, o le tina leo le tina e kau kala ngoa le whatuatua le e mako e kale siei. E whaima koa o ngai poa sorulu, e whaima koa o ngai aso sa adult, o whainga will speak about faith. O le whaatua tua. You know what, family? Whainga, Mama is saying now, don't cry for me too long. Smile for me, live well, and never stop loving each other. Because that's what I try to do
And you can do it too. And God bless you. Mr. Fa'amene Ego vai meka ko system ya vi ia lava le li o te loa o le tatu te mafuta fo I male sunga ile chai ino le kalesia ma losi mai one anga o le tasi fo ile au nanga le tatu tina ya wala watu ile faralo ile sunga ya mua ya chai sau noa ia mai ia se chai e pele ia ile tina sau e pele se chai tina e pele au ile chua Ya, muona fatalo fal pa ia man malule au fia wa poto le yaso. Pa ia o le Samoa mai ale babau o le fa bau. E fa meitala to ina le se to e Samoa le ngole yai. Ele foi sina to suia. Ai au tala vo le polni e e for Tatupu a o le ufai mai Samoa ele ai asisi to suia. Pa o pa ia o Samoa na auto. Ele ngata ile pa ia inga lua sua le ufai ngalwenga pa ia le tua ele ne fetala ia tupo Samoa tato te o ifo amo tato mamalu le palpala a ver fa'amua I le ufai ngalwenga le tua pe ona ele de yaso taptalala maleava taptala mal fa'atete sunga I fa'afenga ngitaulangi tofi le tama fasau le langi o feoi me tala le ya watu tu samo tu fainga o le ale pai ai sama tu tala o fainga e la vei tono fa le pengo al matu tu malo o le pea na to sila I fa le pengo le pea o lo to ile ngoa fainga ai o tala ile langi o mota ia ona o whapelea. Tu lau le langi ole, a fionga ia telesa. A utautala I le matua ia tau awa mea maonalu. Ona o whapelea. Ia tu lau al tu ol malo le fionga ia lomia langi. A utala no foi Iona I tui fasale le anga ona fapele tulong na ia le langia ia mali tuo le malo ia toa o pa iena mamalu ia o popo ile tatu maftanga le nieso u ia o leo no le o sauninga fale ainga ia tala noa ile sunga le whawhengainga sfulu lima te usanga o le la whainga paanga ma whainga. Ai o la wala tunga ile lotu lea. I o lai matu ai whainga I o ile kalesia ma taulia. O ila lea wa uroa ine ile maule ma sani au whaalongo ai a whainga. A le lotu whainga ile matou lotu. Tulo wale sunga le whawhenga. On whapelo whainga. O te le imai, o la o te malosi o le mawale whainga e le imai. A le ala wa iloni, e alana le mai whainga o le sai ia. Ya. O le sai I le sunga le whawhenga. O le mawale whainga e tinga no tawa I atu e mai. O le tali a whainga e le mai. A le umou tali. Le whatoa tali le so. E lotu I atu e lotu fo o ia mātou. Te si vayang. Ya ui lea. Ele upe whautua ila o mon maule le yaso. Ele me whai eo na ngalo tina ia whainga. Sili le aso ne oti ai. Nei lo le aso soifua molai. Mon mau mai mau le aso ne. Ai longan whapea le tumu le aso na whanau e whainga. Ai longan whapea le aso na tumu
Le taimi na te foto a soifua mai ai fai ngā whale mai. Tali le ai. Nan manai ai o upo le siong pa ia nei tu. Sili le aso e oti ai. Nai lo le aso na wola mai ai. Ia asiri o le tatu tifitangi sia. Asiri e sia oina tu sia. Nene upo e sili le aso e oti ai ale tatu tifitangi sia. Nei e se alma mao le tau se sili. Ale te ngatan tu sia le upo. Tala noi le aso no lai. Le aso e wala au mai lona mtai. Ale meo teu funga la au le aso nei. Mea tātou te whilo ai umai ai ngai le masani ni tātou wā ai e. Mea nai ofo ai. Poto le tua na ia ave mawhauwhaunga le nei tangatan tu sia tala nei. Mano whalongo mai ai lalo tala toi. Ave na mea moni au ni ave me pelo. Lango toi ngā sofa peni. E sau e man pelo. E moni mau ailes o a pele. O le aso fori nei, tua e whalongo a tangata, e matua tangi au ewe. O lau maulen whai le aso lo tina. Longo fia tangata tangi e, le ilawa te singa. Amen? Longo fia tangata tangi e le aso nei, wa misi te min tafsi ai lo tina. Temi wala au mai lon tina le se mea ve yai le fato amana o fia ave se mea au misi pas sa o pese ngala mon mau nan foi lu tina la va ai au to le aso e te volta to tina o tanga te le tangi o tanga te titi tangi to te lo to tanga tanto siel long tu tanga te le tangi. E mari e soi fuanga. Mai felan wan wa SSC. Ala utala de netina la ngala umilo mon ma. Tina o ma fuanga. Tela la le toya lo le mon ma wole. Sungan fa fingai. Tasine me e se fia e fa ngai lostu. O le tangata e tū mai e ela na attitude e whaamalie, ma whani se tapo inga e momori mai e se whi au o ngā. Ele boring. Ele e saso tātou teo mai e whinau ai i o tātou i loa whantus pa ia. Ale mea le mana oi whainga, ia momori mai e sina ata, au sina whi au e loto, e au ngā, e no noa i lona pito i e alu mai i lona whale se i whaasoa i lana whanau. O na mimita i leo whai ngā pe iu malawa o sana mea tō tino a le mea nano noa mai le stangata o se mea malia o se mea lelei. Whai le moso mo ia. Ai langona ai o na tino, whalangona e so longa lelei le toto. Ma relax ai masolo na tino e ta watu ai elo na mafau fau se fianga sidi e alu ai de falsa. Ai los tu langa tatou te finau ai o ai o leo te lele ava no e poto ai ma le lei e nan finau e leo le ala na e fia e le lomtua nei. A wai ia fai ngai tono lo. No mana o le to twist nei titi le vengor fe au ia fa malie. Fani ai ati. A penga wino lom tua ni. Kei loa fo i mon mau iai le sungat fa penga inga ia lolonga. So stangata e tūrunga whate ia e mai tau o umatangata ma me no foi mo ratu pertonu. Na ave tonu le i ol fea au tau i maia. Ona sa afia i le ona fianga ia. Wani toi misi sau loto. A le leila fea au e vene le si vai as. O vai lolo o me ia lolonga ios. Ia le lomu tua lotua. Ai wo fiu fa tari mai no. Ai a solo na ata fainga. Ere misin matu e kare si lo tua e fainga. Se lo matu e fa so e love ni ta upu o ngongo tu spaia. E tau mono tualan fa so. Se tau momori lo na ngona. Pe amana ia pe le amana ia. O
o le tau o nea, o le mesili na mtaua. Whainga, o te taritonu whainga, stanga tu polonga i longa rai, nona inga. O te iloa, ele i ta ua mai sisi a te au te iloa o whainga, stanga te polonga i nona inga. E te iloa i ana tu, e te iloa i ananga, e te iloa i ana me whai. Ina wasa afil polonga, ma moure le mautonu. I le teimina nofo ina au ia, malana whana. E sa oi le tala le atu. E tale papa, ai o di loli liba liba i fisanga. E bibili il fongatia, ai o di oli il fongatai. Asia, wa mauti ngā o tala noa o na whainata. Ili mamai ai o le tala vau. Asa afi mai no na ola whane matua. Wa matala ia senga. Sa fia finga sa te tau o na ola ai. O vai ngā olo tina. Langa toi uru teia leo le matua i kalesia sa ia. Sala polua vai aso polua masin te luai nuk toi asia i whainga. Ma ailo lona mafaufa. Alan tau tala o le toi e nei. Na tau ngangu mai a whainga lu ngo. Lai wale leilan tau tala. Whainga o pumuri muri o la umon mau. Mai wa sa o le tanga te sa o whailau mun mau. O le tai o le kalesia. O le mato e kalesia. E o whaithi au, e o whaithi au, e o whaithi au, e o whaithi au. E sui ai tau sanga uma. Sui whaithi tau sanga. A o le tai o le kalesia. E la te mafuta ma tangata leo whainga. O tangata tonu ala e tua le mon mau whainga. O haune ne tua. Masani lelei, i loa lelei, o na winga. E o a i mea le la tu ai. O te i loa uma. I lo o tau le ai ngā whainga, ma le whanau whainga. O te i loa uma mea uma. E ta watu uma e whainga ia ia. Ia e siri la pe whapeo sia. O le winga nā leu te whaitua. O le tangata e sa afilo na fia fia. Pe me le lei, pe me whawhapa le lei, paun mea whainga, ua matala. E le ngalo a fi e siona mau. E i waila muna. Whainga, e le ngalo a fi e siona mau. Tātou au nanga, o tātou ti mea i tono le kalesia tolo pulo. Mai au te wha alo ia ki oelo tina. E te le alo le atau le la au. E te le i wha fiti o langona. Ai sa e wha soa. Ana o rou manu i le kalesia le tua. Whaftai e le i wha pito manu i atas. E te le i wha pito le asfitu, e te le i wha pito i le kalesia. Alo seta. Malofa. O winga ia. O le tangata. E alofa. E le afisiles. Ai tosoles. Le o mon mai watu a o te tai o le kalesia sfitu o toi fio mai o ni ang. Tina e whaasa fua le alofa. O le upu e whai ai mātou tua e sa whata. Whainga, o te iloa o isi ulepa, o te iloa fo i oi tonga mau. E iloa au ngā ruenga i lalo nei, e sila fia o e le tua. Soifua. Mai e mani.
Whatulou I le fio le ngang sao le tua o lo o malmaunu mamalu ai le mea nei. Whatulou I le sunga le te o sauninga au whai ngā luenga na inga sālewi whawhengai ngā mau lantou whātua. Pai o no whanto e fio e kālesia na au mautofi o e kālesia e meise le pai a lasi o Samoa o fia ele nei a fiafi. Nei fau I lau whaalongo ni tū lai la fiafi le nei o lo wingoa o voi so lofa te fia mo li mau ile au nanga le lo matua lea I sia mantu e kālesia se ia o ina whaamana waina ele tua na ngā luenga. Telo le au nanga sa mantu ngā lue fantasia I lea o moli mau ele fionga ia sa ngala le kālesia so fitu o le toe fio mai o ne hanga. Se ia tau nuu mai ia iu lai o le tausanga na se mawai atu nei lua afe lua se fulu malwha. Na e ai se moe ngā luanga mani manatu. O le a se e masui se au nanga o le ala antu iai. Se ngā luenga e tue tau a manta I wiri manukau nei pe ono tō moli mawina. Na a manta mai le tausanga e lua afe lua su malwha ia iu lai. Ia lo fa au le teimi le nei se ia mo tusia le maftanga malitina pele ina ia fainga ina ua ntu musu antu au to lava fainga I lona moenga ma fa ilo antu ai le filifilinga ua fai mo le lasanga I le au nanga I ngā luenga le tua o mea nei e lua na fai mai el tina ia I matou maua le nofo fe alofani matangata umalava. Lua. A fai e la vea ina aise nganga mole malo le tua. Fai. Soifua o fai ngā, ma fai ona o whatu saina I upu alo ele mantai o e lua sifuru ma lua. Nona fai upu e tolu sifuru ma le fitu, ma le tolu sifuru ma le valu e upu whapenei. E te alofa antu I le li ilo wa tua ma lo loto antoa. Malou nganga atoa malou manatu atoa o fainga e le fesilingia le alofa fa'amausili lo natua o se tina e pe ona moli mau o le fiafi le nei e fia e ola I polo a inga le tua ai maise lava pe a o le sapati o le tua pinen na yola tala au manto ngā lulue I one hanga e le mawhai o na misi whai ngā I sa pati taitasi e sa uni lave alu watu fia pe o na moli mau nisi o moli mau le fia file nei e tāpua I lo nantua I le aso sa pati e nofo whai ngā ia iopu ma whea ngai ia po whantau alofa fo I maroseta ai alu watu lavanta whea mali I tai au sa pati e piki mai e avatu o ia I o le falsai o ne hanga. E ita le lo matua pe ale avatua. A le avanoa la whainga ma a ta whea matala I sampati. E tasi ale tala whainga ia whatau alofa mai opu. Mo moli atu lo male lo matua I tail falsa. E le ai ia se istori nofo la wali ia. Lua o le meo te fia moli mau ai le soifua au na le lo matua ma le ta ua iante I o lo na alofa I le antua. Ina ua ta oto I lona moenga o le mawhai ona toi a ngā I le manumalu. O a mantou sauninga I sa pati taitas. E live stream I lunga o le Facebook. E maa ua I lau whaalongo I tala ta whea mali. E vina lava I ano se tampo o whea ngai. E ki le telefoni. E mata mai ai. Ma lotu mai ai lava I lunga o lona moenga. O le alofa le na o le tinale nei. I lo na tua ma le tā ua o le tua iante. Ia vaenga e lua o le au nanga whainga. Whai upu e tolu suma le valo ma te ole lua suma le lua. E te alofa fo'i le lua te tua oi. Ia pei o e lava ia te oi. E le whatua o ia le alofa whainga na o lana whanau. A luantu whainga I le lotu. Ia pe mātou te asiasi atu fo'i ante ia o ta oto I lona moenga. E ta talo lava whainga.
ma whaafetai mai, sili ai lea, e matua whaamanuia mai la wawhainga, ia i tangata e o atu e asi e le taitai, o no whaantua o ia lo nā lofa ia, i so o se tasi. Nei umila umoli mau. O taimi umalawa e, mau e lewa noa mātou te asia i le tina. A o lai taimi mātou te whaamawai. Mātou wa ia lele malingi o na loi mata, matau mawhai mai lava sana tala ia i mātou mai e whapea mai. Whaafetai tele, lua, ia o tau whaamalo losi le ngā luenga le atua. Tolu, o le mea sili a le ia i mātou, ia mantua whaamanuia le atua, i so o se vaenga o le ngā luenga. Te fia mo le mau al vaenga le o le whaamanuia ngā tina lea. Malana tatalo i le atua, ia manuia le kalesia. Ina ua amantai ina ngā luenga fau lea lo tau amantai wiri. Tau sa ili se no fua ngai whai ai. Ofo ina mai e se tasi o company lo la tau fale. Whaatau nuu ina isa uninga o sampati. Tu te roto whamani a ngale tua. E ofo fua mai e leise tu tongi i teimi e whaatau nuina ai. Sau laval sa valinga sa ian tau mai toi titi a o mai a iu lai o tau sanga le wha ungo yumi. Ain toi wha alia fo inga luenga mamana a ao len tua i le tatalo al tinalea. Wha asino mai e len tua se malu matango fie fale saa. Mātou te tampua ia ia mātou lotu i sampati teitas. Le hai fo i se totongi. E le totongi ia no fuanga lo whai. Mātou te talo, mātou te mauti noa ai. O le whamanu ianga le antua na ala mai le tatalo al tina lea, to e urutai o le kalesia. O lo o ta oto ilo na muenga matu ina atu lo na loto antoa i le atua i taimi uma i tatalo mole ngā luenga le antua. O mātou ai manuia mai le atua. Whae u ia la umori mau o le fiafile nei nei te ua umi. Aso to na e aso sifuru ma le ono. Masino au kuso lua afe lua suma le lima. Ma e alawa le mantou sauninga i le malu li taia. Pe tā le tasi po le te lai tito le tasi lawa uti. O mantou i o i le maoto i opu ma whianga i olo o ta o toa ia si o tātou tina nei. Mai lava le taimi antoa le se ia pa ia le ngoto le la wa whaamawai e risa pati le fiafilia. O mantou pe pese pea, mo mantou wha soa wha tasi, ma whai ngā i le fio ngā le tua. Lilo ai o mantou manatu, o lona to e sa pati lea, a o le i whaamana vaina e le tua, ana ngā luenga. Nau sile le fiafilia ia whai ngā, Wai sa huni mo le lani. Mai tau ale fiafile ale malingi o loi mata o le lo matua. Wa le mawhaina to e whaisana tala. Ma lue mai lo nao. Wa sa huni e whilo ha i malo nali. I le tae hao e toi a fio whalua mai. Amu ia whainga. Mu ia whainga le la mawhtanga mlentua. E wha mahalosi ai fo iau nei. Ia ai maiso le tanto wa fio le fiafile. Ni wha umala mo mau i upolo le mua le te salonia e wha. Fai upo se fulu ma le ono, ma le se fulu ma le fitu. Awa e fio ifo mai le langi le ali i lava. Ma le alanga, ma le leo le angeru sili, ma le pua le antua. E mua foi ona toe tutu mai o e woti. O e woti, o i le ali. E le aise masal salonga, o le tasi le atu unga mau e langa i le tae au lea. E toe a fio mai e Yesu. E avantu i lanto umo e whaatu atua e te ia manu i tele ina le fia le nei e fiafi. Whaaftai tele lava. Whaaftai. Ia le tua te lo la to vale tato sauninga a la. La tu la i mela fai pese. Masalo peto e lua tato moli mau a. Malo lava lo sa. Ia la to va fa moli tim. La pese tato pese le tasi. Ia ona fai to lo la moli mau. Ah, la moli mau le la so. Ya.
When you think of how you kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you aren't faithful. There's not a day where you aren't good. There's not a day where you aren't gracious. God, in everything I am thankful. When I think of how you kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. Le aise asana mutailo famaoni. Le aise asana mutailo wangalelei. Le aise asana mutailo walopatu no. Yesu imeuma ote faafetai. Le aise asana mutailo famaoni. Le aise asana mutailo wangalelei. Le aise asana mutailo walapatu no. Yesu imeuma ote faafetai. Yesu imeuma ote faafetai. Yesu imeuma ote faafetai. O le tele o matou mo le mau e fa leo leo. Le anga e o i Samoa le lo matua. Ia ai o mo le mau pitu silin tau ona o ana au nanga i le i au kilangi. Ia le o tau whafonga ai. Ia manisi o nai mo le mau. Ia mo nai whanau e le mawhaina whai Samoa wai. He mei e fefe ia Samoa. Ai o matou o au o le wii o tama. Me sau wha amingi. E toa wha mātou. E toa wha mātou whanau tau sile a le lo matua. Al mātou le matua la le e mau te mafuta i ia mai o ia foi lea. O le sao foi lea o le mātou ainga. Wa wha e iai le suafa Fa'amausili. Ia e toa wha la mātou ia e matua ia Fa'amausili tamatasi. Lona ingoa lea tau le lea. Ia lona lua ia le li le Samoa la fatali mai Samoa ia o lilo foi tu tasi Fa'amausili ia o mata le foi le siona sua famatai
ia ia se no sofa matai o kile kaule manga koi ia se so o la ia le mafuli chai mua o la wori nga lo vakan me samo ia ma o ma se uso matua le ia le ma ke ping ping ia ko nge o kila ia ai lona cholula ia fuli chai mua ia so o lo le ma o lo ingola o si itia Fa'amausili ia mantua la ele o au fa machala o lo matua ton fa se moli mau wa le singa kula fongo ngalong ka wa ku soli e tele fa machala oi ai fa machala se me mai le lo matua o nai va nga fo e o te mana tu ai se o tina so ayo la ti wa cho e chau ia lo ma fo na ke ia le wo kangi e malinge oi maka se o kinga ona o le woli ma chuchu ai o fa na utai uma ia lo matua ia fa solo me ala o li ia ngai ai alo wa e saulea o mai ngai ku es alo wa saulea ai ko ia ka ika o ta ita le to tasisa sa to ia o mai la o li matua no va ia le o nanga se tina ma nei ia o sa no anga o mua moni ma fa maoni e se le polonga o le lo matua ila o tilo ya so ia o tara ititi a chatele o lo polonga mantua tato mafofonga fa tama iti ya so ia lai mama lava o vai ya so ia lo tina tu te sida fia le ile uru fai saka o duri fo ile ka ko sa o inko uru fai saka ke de fo e kemi nge samo o te fai ya o jo kango lima ia lo ki ngai lu lo matua e fai le saka e ofo lo tu ai fai saka ile se vai asa saka la fai ngale saka soli ile o nanga le asio macho china ia ile ngata ile o le umu fo ile Samoa e fai silo macho o le saka o vai nga umana amacho wo fo yu chala macho fo wala macho fo no soli la kelo koko io menga sa mako manga kuai le polonga lo makua o le koko anga mako o ngai le fo mo le mausi macho so macho le o le koko ma le popo ka ke fiu e fai alo ka fiu fa puku popo ka le lava la e sasa fainga e mai so le wai le lava o le malosi macho malosi ko ki sila fia akola langa vo ie ka mo vo e akola langa sa mo o akola ngai fa ngai lo macho tele io me chachi mai chawina e o le salingo le popo fo ile salimata ia e alo lo ala vea makolima o so fainga e un kakalo lo ria fa la vea lima fa uma salingo popo ia sali asilo macho e tele io va nga ele e sa le so no ele fainga fa makala aku ai o nai va nga wo io e ai lima nei o sa no nga e ai le fa monianga wo o ilo e uia wa fa manuia ia ile tua ele ngata o lana fa na mo so se si lava ia wo matua io e lava ia machali ton I fa manuianga wa fa manuia ile lo matua ia na alo ala ile wo ile kalesia ia na paulo le kalesia mate fesu ia fa afia ma se utina o fe wo mai mo lo li ia umang ka ilo makua yo kai o kalo yo la ko kai ia so fa nga kai o kalo tu sa lo winga foi le ile au nanga e fa ia ile pe ia la ko kile e ngalu lo matua e fai me fia ia olo na fa manianga nga sau ingei na sau ne lo matua ia sau lo si lo matua ia macho lo mana yuso foi mana cho fa fini ia chau mo fai ona pepa ia vi ele li wa fa manuia ina ia ona pepa ia macho no foi la ia le inei e tele lava ia winga le lo matua ia e fai e fa ngalo ngata ia nai vaenga ma fai no o ina ua mai si lo matua ia sa macho wo lava ia e chama fai se ai kia foi le so swani lo na stroke ia o fai fo ia ka ngenge vai ia maka ngenge lima silo mako ia wa ka fiu alo winga fo le se fa matalanga ia e le ma fai ona ave se ina le ma fo le lo matua ana pau foi le o le tangata o le na te lo le mau te o Samoa ina ua o le pole na mali wa le lo matua e se le o fo ngi o me fai le lo matua
po moli lava wa ba ngai a pesenga wa pese mama ko ia wa wai ia wa makole lava va ia momoe fa kasilo ko kisile fio ko momoe ia la va ngai nga moe masilo makua e fe alangi ia wa moe ia fainga le ai masesio macho nai loa le taimi na malo ai le lo macho oina na cha uma ia fo le locho le lo macho le cha inga le nganga wa fo le wa ese me e musu le lo macho e mau che va ai atu pe fo le wa tinga inga pe me masani cha tu yo mela nan chupu ia o moe ia la skula ki e fe alange ia wa malo lo sita chu china fa uma se fa mtalang na che lo la ia sina is fo mo mau lo o lo muli mai e o le taimi le o lo la vala ma o si o va noa i le lo matua che lo telefo io lo li ia ia mana chu fa fin ia sa o atu le lo matua ia ma fai pesen fa pena fo ia sa ta mo fai lava i sitina ia o che mana o ia che oi e che fa manuia mai e che fa manuia mai e se le ofo fongia o me e fai le tua iso se tilo foi tilo tatu e le faina ave se ia tulanga le ia o le tala fia wa malo lo le lo matua ai le ai aso ka fa ngo e le so ka fa ngo foi le ia pese me foi le pe ia la lui se me mama o ale lo matua fa uma se mo mau ia na walo fa wa vela ia le fala mana malama ia lo matua e ia le manuia e tala atu o le ochi male tu mau o le tingi tino ia ua na o se tino fa mai ia tuso kenese ta tu choi fo ia tu le fuefu e choi reverse ka ko o le fuefu nga fa ia ka ko e koe kau ke koe o ala ile i le pala o lo ka koe unga nga ai a fia mai e su fa mai lo tuso Tesalonia e fa fu se pe o le emo le matale le fia mai o le li ona chue tu la ile o ila tu e na ochi o o ia ke riso fa tasi mai la tu e o ola ma chue fa mengi mai o kanga ka o ko fia mai su lai o lai ke sei fu mai ola ai o le ma nei o le me o le malolo wa ia ke riso umala o nanga wa ia ke riso e a le umala lai e mama o le mela ia e fai longa fesili dal mena ia pe e te alu le langi ia pe ke fiu unke wa le ha o ia ke le fenga ia o se moli mapu pole ia o chelo le na ia va no ia ia nei cho chele yo fa na cho si lo matua ia fa pena fo ia na ia le la su mai ia si cho fine le ia na fa solo chelo me sala pe cho lua ia ni solo cho ia ona fa umai lo le o cha cho fiaf Papatai lava mo le avanua. Ia, mo le silfia. Oa o le wi o le tama whainga. O lo ingoa Rebecca. Ia, pena sau nore tuana le matua le. Ina taimi fo ina sau ele. E luas furu tau sanga tau lon mama futa martina ia whainga. I le maasanga le olosi. E maisi ale li le olosi. Ese le ula vale yaso la. Ia fa pe fo le atali I lo te va ia tune ia fe o ia le ula le sorry away from there sorry away from the sorry ia male ali le o pese pe o se fa na witi le o te va ai vai taimi la ia fa pe ile tuangani le ia sitia o le taua lo swafa ia pa ia sa mola le to o eso leo ai o se fa matalanga la titi o se moli mau ele pesto walo matua le ese fie tala noa pe fie ni tau sanga e alu sau fainga malanga e susu atu fale o lo iai fainga e manatua laiva fainga lo wingoa o le winga fa matalanga taimi o mai le lo matua e vala awa tia fe ngai e fa alongo mai loa e fainga lo leo musu loa o peka ngale telefoni tu mai le telefoni a Rebecca. Tu lo fo le mal a fa pe fo e faisi o sa o baking. A fie lo matule tau mafa pangi. E matala no fai to e ha o Becca no wasau.
O le mamafutanga ma le tina lea. E tausanga o le o te manatua sa fo ia whaingai Samoa. Asa ualu lai Samoa ia fo mea whale ainga sa whai. To tele yo whana o lo matua lai Samoa. Mea le te whai atoe moni mat whamaoni. O a ora tama whai a whainga e sela utama. E sela maa leo lelo matua. Wala awat whai ia whaingai whamai. Whai mai whainga e te li fo pikinga ia malai wa lele. Ai mo sila fia o te lei no foi Samoa ele ai foi sa uta vale. Na o walu sa ili ta vale. Ona o lo walofa ile tina lea. O le po oka. Ma tota tanga i mai. O a le anga le vainga. O le po timu. O le po timu. Ai musu mai lo tina. Mai se o ta ua. O lo fatasi mai le ali. Moni mfa maoni. Amen. Na maa o le mato fale. Mali e. O fai ngana tu e Savai'i le siaso. Ai wa fia nofo yo au tafa. Ka tina, e te tauna e alu Savai'i. O a o te toi fo i New Zealand. Pela mela na o te nofo mai tua. Ai pe e mus mai fanga, fainga e kuilunga fai sa ukana. Fai sa famtalanga. O la o tama matua lo Australia taimine o lo momuali mai lo faanga. Alina, o wale tina ia fainga, ia pe o sesi fo ile o koe mai le whanau. Wa sola fainga o le li ilea amu ia o oti o lo ele li ilea o le tatanga ia tu le pusa le tatia mai alai ata mai fainga alai ata mai fainga ilunga fa pe mai e talo fai se o fa now talo fai la e kalesia e mita le nganga e moni mai fa maoni o le tai au se astona e fa pe mai fainga o la au loto o la e kalesia ai o fai atia ia fia ngai mai op ai e no foi i tau na lu tato lotu e fa mai alu i o amen o se tinga ma lo si tau si a inga pe no fo fai ngai New Zealand me ma lia la o kengelea ma walo no fo ma wa a fai ngai nei New Zealand o te ngalu e tono me fai tu pe tanga tamatua ai fai mai e te tau na ma sa pensione peka fa we kalo fai si au mama e te le sik sengi nge New Zealand le au sia los fulka usanga nge New Zealand ai fai mai ya le ai le ho te New Zealand o winga e fa ngalonga ta ya fai nga ya ule nei o se tina e mana o ia manuia umalana fa nau uma fa nau ko fa nau to fa nau tau si mat fa maoni e moni sa ia yo pun ima fengai ia o le ali fo ele o lofa oka kasi lea ni fo le o silo matua asa fa mai nei ia la kama le pe o le angelu ai le lofa mai sia o lo makua ia vai le ali ila le lofa pa ese lo lofa si o tuangani a lofa fa fetai le tau sirtina fa fetai o tol fa na le ye sunga taita e nei fiafi ai mai se le pa ia man mamalu sunga fa fia ngainga mo la tu faitua o mfai o tatou feloa i le aso fia o le tina ia fainga ai fa pe fo i le mamalu mat pa ia lasi wa fio mai le nei fiafi ia malon langi ma o lo wingoa o tawa o a o le afingi o le tuangangi o lom tua lea ai o te inoa foi i le tina o le lomatua e ngoia tawa o le alo lo tu la i le nei tu la se fai sina moni mo pupu a wale le mafutanga ma le tina o fai nga o se tina pei ona sau noa ia fafia ngainga o se tina e fia lua i matkuspa ia o le tuspa ia lava e le mafai na alu le tina ai ku le kuspa ia le fale alu papea ai on kupele avelanga aku ai le ai o le kuspa ia la mai e ko aku e la le asusa wala tala le asusa tina o a te la unga ai ila sautina o ngofo ane o papea o ai o wale sosoangi mai la unga o fai atu lo le tamale ainga ka o ya fai nga se sosoangi mai a wale fai nga la unga le ile asa o wala tu loa matale noa male lo matua ele tuspa ia
o la o te tala noa atu le tusi la fio koe fia la ungai. E le o fofo la e lo makuas kuspa ia. O la e sausa o a nganga ka ua kuari kusi. Sausa o a le mata upu sili an lo masua. E me le winga le autu o le aso le la ungai. Pe ai oso mai le matua inga fai mai. E iai la masau faukuanga. Tu lofo ia le mamanuli. O sa mina ngea fia. O awa te au laula. A le tala le matua inga. Atina, e iai sau faukuanga i lau kama. O la lau faukuanga whakuspa ia. E ka haufi e risi kalekia. A lau tama. O le kana lo matua. E ave ese wa ile sikaleki. Ai fai mai. A ngai sau kongo kuspa ia. O le waina e wha pisa o ai. Ala e tau mawhai atu ale matua ainga. Ia taka kai mai ia whai mai sanga kala ia o sikaleki. Pei ole mea o vinga ia o le lomatua. O a ka mawhai o ka maloloa ia. E ka mawhai e whai mea mako. E tasi ale tala lomatua. O lana whanau. E pei fo i la leana. Whai atu ale na atu ai whai mai. O le ai o le sau tono tuspa ia aua le tano le wainga. E wha pisa o. Ia na umai ala ia wale to ia se fesila ni tamale a inga. E sosan mai ati arsi kaleki. Ole mama ftanga ma le tinane ia whainga. Na o ulai titi mai ia o uwa ai. Ole whialo whani o whainga ma lo tama. E anga malung. E pei ona sau noa ni sunga whawhianga inga. O whainao se tangata e whai mi tala maari e le iloa e le lo matua ita. Pe te wa ai atu e wha u. E tau su a lavanga ia i taimi uma. O winga ia lo matua e wha angalo ngatai a te au. E le iloa e lo matua pe o te mai pe e ita e tau ale tala e to e ai. Pe ngata sau ka keika ai umai foboka ngalo ta ata lava pe a mama futa ma lo matua e fa pe umau winga lo tama o le mea le ala inga fa ngalo ngakai a te au. Ia le tinane ia whainga. Ia o moni mau umau o whalongolongo a soe le neia fiafi. E sa o le lava mwha maoni. Moni mau e wina le tinane ia whainga. Ia nei umis whamataranga. Ia o la moni mau pupu ulina. E winga le tina ia whainga. Ia whaftai mo lo avanoa. Le suafa Yesu. Amen. Whaftai le tofina ia wā. Ia msalo lewa toe lua le la atu le avanoa ile sunga ya melata. Ia ona so ilo le mal chacho mo le mamulburi. Ia vi ele tu nei tu la. Ia la mele a mai sau pati le nai. Yeah, God is good all the time. Yeah, e mo o whaftai le pole fo le tau sa maanga le nei tu aso. Yo mo le ava noi fa yesa manto mo li mau. Le sa fa le manto fa tau la yo. Po yo se sera wali manto tu la sa fa yesa manto tala. E fa mo suio ne manto lo fa pena o na tap po i mai Samoa. Ya e fa me o ke sa o ke makai o le te matai fa lunga. Ya ole ya le ya motor pa o se le fia fo le tato wa fia ya lo ne tangata mai se tu la yatu. Ole lo matua le. Ya sa no fo mo le to ino Fa'amaula. O lona tua fine. Na te fa na wa matou. Lewa mai atu mo le mau le to fine la le tu le tina ya a le tu le to lu le o le lo matua. Ya le ye matou ya o Fa'amau ma ta fia mali ma seta ma fia ngai. Ya o aunties ma uncles si o matou po first cousins si o matou tina ma matou tama. Ia o lo ingoa o mai lata matale a fuipua. Ia e fia faisa utama itala la titi ya ia wala fo ia msalo ele toi ia se fa talo fa toi faia kele ia fa talo fa ia kele fia la un fo ia te oto te oto loa o meu te fero ma ai o te fia mori mau le lo matua ia so ia o la titi pe fia sa noa ia ta fia mali
Aso yo lai titi. O le mori mau ia le tele ia le sunga tai le kalesia mori mau foi ia anko ia te fe mali. E winga le tina ile matuai o le tangata o le fatu ainga. Ai o lo tupu wa le matu ainga sapali. E mate o mai ala malo tina malo grandmother i Fuailuga o siro matu ainga ma faito no matu ainga i fara belavi. Ia o le lo matua la le o lo fefe la le lo makua. So se taimia to tau no mai Fuailuga o e se ula vale so la titi. So se taimia na to tau no mai Fuailuga. Ke vai e se lo tina malo grandmother ke vai la apula to ala lo matua e ta. E kele la ngo walu no foi tai le si matu ta matu tau ainga le o ta for sama mona. Yes ko ingo furi pisa. Ia e fai mai ana lo tina e ta. Ola me le o ya furi pisa. Ai le lo se lo makua. O le makua ia o fefe lo matua le ne. E le ngata o le tangata o le fatu ainga e pia ona mori mau ia tafia mali. Ia o le tangata foi e loto lofai i whanaua tuangane, aona tuangane ma ia malona tau ainga. Ai o se mea sia le ngao pia ona whaisa tala ne fiafi. O le nganga whaafitai le lo matua lea. E watu mao o aku mao. Ai na au ia malana whanau le no fol mato ainga i Fuailuga. E o mai le teimile nei. O mātou le mātou te ai tau malele ma mako aku mako makai. O ato whai o mātou suafa matai Fuailuga. Ia ai o la lava e tau sere o matua masiana whanau se mātou ai ngai Fuailuga. O le whapena le anganga o le tinale nei. O se tangata e o si ainga, o se tangata e tau si ainga. Ia ele ngata foi le na. Ia o se tangata foi na te whaamau popua ainga. Ia nei te o misa tala. Ia o whea ngai o se tangata e poto i ola. Ko e poko fo i oti. E fia le lo matua e soi fua maola. Ai ko i loa fo lo matua aso e alu ai. Le pio to tele o tatou i o te vai atu ai. E fia e ola. Ai muso e oki. Ia, ta whea mali i anko whaamau, ia seta ma whea ngai. Ia o le nganga whaafitai le tua wai ula o tau tausi la o tau tina. Le walu la o tau tina, ia ma le fia o lona loto i la o tau tausinga. Ia o le whaamanianga fo le nā le tua ia te o tau a maisone o tau whanau. Ia manu ia foi fuafuanga wale. Malanga atu Samoa, ia i toi taimi, ia ma se foi tau sauninga o le tātou tina. Ia hanga le leile, tua mātou whaamuri atu mo mātou talo. Ia o no Yesu. Amen. Whamarole saunoa, ia i le telenga ia mailata, ia e tu sau mali tātou fiafi. Ai o le ala tu lai mai ia le au mai tai ia to luo. O le au mai tai ia e le o se masanga se tu ni alu. Ia o ke vai a kwala fai ala fa kau. O le au mai kai ia o isi ia ma tu fa fine. O la ua pi to ala ila lo fa step. Tu se o malo au. So o malea. Ia muli lo le. Ia le la tu le va no po ala me ia la fai. E le to ia ise fa talo fa pos fa filwa wa uma ona fa ya tu le tuangane ya sitia molo to sila fia o lo ingoa o Eseta Fa'amausili puleina o au o le lona sful tolu o le whanau o le longa tua masi o matu tama ia Fa'amausili sorti. O lo tina o whainga na soifua mai le tausanga e. Tasi lea feiva se lau tōs fuma tolu i le asus fulu ma le valu o mati. O lo na tama o Sakaria, lilo ma lo na tina o tauwa. E to a ono le whanau le iai le tina ia whainga. E to a whātama, to a lua tengi. Ma o lo tina foi o le lo na tolu lea o le whanau. O le au whaaio i mātou le iai ia lo tuangane ia Fa'amausili o lo alala mai lalo mai ua ia.
e to asfulu ma le tolu. O le awhai o whanau na fua mai le tina ma le tama e valu isfulu mo na tupu ana grandchildren. Whaatasi ai ma na great grandchildren pe tu sa maleona isfulu mo na tupu. O se Fuailuga la tamai na lea ua o mawaina. Na maliu si o tamai le tasi le afe iwa se lau valu isfulu. Ai whatu a ono le nā o tausanga. Petu sama le 5 tausanga o si o tina o laititi lava. Ma o le taimi lea sa o manatua ai fo i le tina. O se tina e le mawhai o na nofo nofo. Se tina alofa e pe o na tauwha afongai. Ai o si o tina fo i. E pe o na o tausila fia. O lona a inga na iai le ekalesia me tutisi. Ai na ua mafuta ma si o tama. O na awaile le ekalesia sofito le toia fio mai. Ai pe o na o tauwha afonga. Ua mātou mātutua, ua whai o mātou taito olua. Ua ese a mātou tapua inga. O mātou mafuta mai lea ini isila nei. Ua iai le isi ekalesia wha o popo isi o tina. O le General Christian Fellowship. O le o lo taita iai le sunga ia Pastor Solia Lolonga. E peo no tau whaafonga. O lo tina la e le tasisi ekalesia. E tolu ekalesia pe sili atu foi. Ma o lona whanau nanga ia te mātou. Ia o mātou whaamaoni le atua. O lana saunoanga le ia te mātou. Beita iane i le lua afe ma le fitu. Le ana o mātou mafutaini sila. Ia, e peo na o tau whaafonga whamai o au le pele o le tina e sao. E pele lava au le o tina. Ai ina ua mama futa maalofa. Matau whaalongo atu le tamale ainga. Whamai. Pea o ke vai aku pela e kele lau so i lau silo. E le so mai o tafa. Ai ina ua alua le matau maftanga. Ua afia si o mātou tina i mai o le tino, i le lua afe ma le lua sruma lua, na maua i le o ia i le mai le o le stroke, ia o le taimila le nana mata i lona ua aisi o toa lua. Ua whamai, ia alu lai o luki ngai moe ai. Ua sa whai ama o moe si o tina, ia e o whai atu. O le te alu e wa aisi o tina, ia e ata si o toa lua whamai, le ai o kalaula, ai o te alofa lawa isi o tina. Ona, isi o tolua, ona o le talia le leo se mana unga mai atia. Pei ona o tau sila fia, na wha umaina se tau mawhainga. I le lua afe, lua sifulu ma le lua. Hai, sa le mawhai ona o awai, i le ngaluenga. Ona, sa o nofo e tau sisi o tina. Te wha awhetai le atua. I le atu atoa se tau singa, i le atu atoa se vaenga na tau mawhai le tina, ai o te iloa, ua umona sila fia le tina, ia o mātou wola manuia, e pea no tau whaafonga, i le whailonga tangata si o tina. Pe o se tamai titi lava, po ai lava sesi, e whailoa i se o tina, e tau mawhai le tina e whawhailoa i le lau mata fia fia. O winga la nau tina, leo te tau mawhai e kopi ia. Awa o le siwinga lo tina o aula ia o te tama whaia te lau mata fia ia ai o te iloa ia o lewa o mana whaia mai ia le toa tele o leo fia le na saunoa e sa o lele e ia la i tu e le o le tina ia e ne e o tau whaapea e le ia le tina i taimi uma le ai e ia taimi a o lai na ita le lo miti tu te wa ai e whae ngoa le matua lo makua e a hika e o inga hika e makua i le loa lo matua sisi e o foi lai si uso ai o le la wha ua watu le ma moli mau a wā leo te loa po umo na whae loa o mātou lau fia ia le tu o si o mātou tina ia ai over to my sister fia ngai ia a tono lo iai fo i se isi ana wha matalanga e winga i si o mātou tina Lele atua. Taimi uma. Lele atua. Ya. Ule lena le atua. O tau fia mai ai. Amen. Tasto mon mawina.
Taisa ninga siapa. Siapa tu tina. Aule tu vaya tu Samoa. Ia ele umi fo se moli mau. Fa o mala va ngai moli mau. Ela ke le lo. Ma fa pola sa moli mau fa ya. Bela mon mal tamala inga pe. Ia, ola uingoa. Fea ngai. Tiu malu. Fainga tai ana. Pai atu se moli mau. Ona oa au. Sa au le fainga luenga. Ne oe tau singa. Tina. Sa au fai la au ainga. O te le fia moli mau. O lava la moli mau. Na o tau se ari tina. O te le fia moli mau. Ai o lo loto. La o tamu fai fai atu sina moli mau la itit. Ili maa. Mafutanga masa o tina. O le nei tina. E whaangalunga tau na winga. E o mai le taimi nei atea. O lai so i fua whai ngā. O whai ngā i le i alu. I lau maa fau. O lai ma te maa futa ma se o tina. O le mena. E whainga tā i atea. O na whaangalu. O winga o se o tina. Tu tono le mātou a inga. Se o tama leo sewa. E alu ese roa sewa mai le whale. E whesi lau e nei tina. O whea sewa. Whea sewa. O isi taimi o te ita i le whai mai so o po whea sewa. O whai atu. O lai aru sewa le a onga. Pe alu fo e sewa ta whai sanga whai. E le ma whai na moe nei tina. Pe a le alu atu sewa le whale. E le ma whai na moe. Le lewa le po. Ke ala koe wa ai. O lai whea le lua i lumo le poto sewa. Pa whesiri sili. O le ale taimi sa oi sewa. Ma o whai atu ai. Tina, alu e moe. E koe kiki sao le keimi. Se ilonga wawa aine nei tina o sa nata. O ai loa fo i wa moe. O le whainga tā i ana. Awe ese lo ma fau. E o winga nei tina. O si tina e alofa. O si tina e finau. E mea le i tu tonyo le ainga. E le mana le tina nei. E whi ai nai mātou o le whanau. E mana le tina nei. Ia mātou whia alo whani. O mātou mātou whanau. Ai meise na o mātou ainga. Hapea foi tu tonyo le ekalesia. E isi na utara le whiwhai atu. A o maa losi se o tina. Na utara noa i le o tina. Hai ngā. Sila fia le atua lo alofa i ate. O oio lo o tina. A o le taimi nei. Wa sui la o ekalesia. E malie. O le ekalesia le o iai. E o mai le oti. O la e ekalesia lava lea. Ai o ova ai se o tina. Pai mai se o tina. Pea ngai. Ia o le o te iloa. A o au. Pe aso fitu. Pe aso sa. E tu salama au ia o tau. O te le manao. Tu te whi ai nai. O ne ole ese o tau e kalesia. Sa whaamanuia mai fo le atua ia tea. Ta au whawhetai lo tina ua alu. Ai ua ave ese atu mea sama mawhai lo mawhau pau. O na ole ese o mātou tapua inga. Te whawhetai le atua ua mawhai o na o tala noa ese o tina. E lau e kalesia. A o le ese fo ia o moni mau. O le tamau le a inga. Au fata o tolia, se o tinai. Na se ngase o le tino. Taimi uma e fesile lava i nei tina. Po o fea iopu. O fea iopu. O vai atia.
O lai alu e whaatau mai sau mea tau sami. E le ngalo ia te au. E saurua tamala ai mo whai ai, whai ma ai alu o le potu. Tira male lo matua. O ngai kei le poku. Wa e le ma whai e vina ade ngai ki ngā po whai opu, whai a. E ke vinga mai o lai alu ka mara inga. E whai sau mea tau sami. Ie ngā ngofa le ma atasa. Tina. Whawhetai mo mea o mana e whai a. Ia te au masi au whanau. Oi o si tina e alofa. Oi o si tina e whaangalo tai no mawhau pau. Te whai mai lawa o ia. O i mātu o lau whanau e mesa grandchildren. Ia. Ai, mo si se wa le mānai a fo ile mea wa e sola i Samoa. E tia i mātou i New Zealand nei. E rei ma whaina ngano oi no mawhau. Ia o nau moni mau pōpōni. First time to off here. Ia, te lole la tūra i mai la ia le au whai pese. Amaro se me kako. Ia la tamu whai atu ia le a inga ia e usu sina pese. Bal mol mamul muli lea. Malo la wale on sai. Ia na atu lola ia le sunga i le. Whelaunga. Ia mo le tātou. Proclaiming le. Ia fi.
O te talitonu o masani tātou Samoa, e umi loa se whaalapo tuatonga e whai, ia ua saufo i le lava. Ai au te mana o e sila mai. Ia e sila mai o oe o le tangata sa ili i le atua, ma tangata whaatalitali i le atua. Ai o wa ai atu ia te outou o a ngelu whaatalitali i le tamai le langi. O le a le whaia sa umoli mau. Ai o le a o walu sa o ai le upua le atua. A wana paule o le vaenga. E maua ai se to o manga o i tātou. A o e soifua. Ma au auna i le ola le. E lea i lava se vaenga e fesosoani. I taimi e mawhatia ai le tangata. Na o ia i ai le mana. Ma le pule au me umu. A mori mau ai umi, e salai na umi. Ai a o mori mau fo ia pupu. O le tangata ua umana tā pena mo le atua. E le fesilingia pe o le tele o mori mau. Ne ia ualu loa se fulu a minute. Bo o tu fatasia se mori mau. Fai lea ma oso, ma la unga o tinalea, mo la na whanau. E si o tatou ta pena lo tatou loto i fale. Bo o fea e tau i ai. E tau i manu. Leo wata oto le sa. Wata oto le to'o na tau matata. I whanua. Aina to e si le to'o lea. Tata. Ma wha tofu i moana. E to te sila fia. Na to e iu le to'o lea. Ma wha sau. Aina tata ma tau i langi. Tini. Tau wao ai mea umar whanau lea. O le launga la lea. O le launga tina. E mo mori sa o ai lana whanau. E mo mori sa o ai lana whanau. Ai a whai e iai se au ngā moe. O le vi inga e fo i lea tua. O le ana o wha alongo e iai mea le matou a inga. Lena sau noi e tai mai o ne hanga. Matango fia whasoa. Fai mai le sau noanga e lia le tai o ne hanga. E loa o mai ia. Vae ngasi o matou a inga. Ai tau no whape atu e lia. Ua matou I loa o mafoi. Meana iate oi. E te leo sila fia. Ai leo o whai atu. E whiololo atu mea ia matou. I loo meana iate oi. Vi ia le atua. O le atua e mamana e pule au. I lo soifua mla uola. Te leo lau tapenanga. Se fulu minute e na lau de liu wai I lau wofa pele pele. Ma le sime tu whamanatu atu I tatu. O le mafutanga e fia. O le mafutanga e oli aisa. E le fesiri ngia peo na moni mau. Le whanau a whainga. Le siwa engaro le tele o me le saulo o mafofau. A le ala tau o watu. Na o sina lua ni leina o le upu o le atua. Wha umai la tato. Si whai kau o mua le wainga le Fata o te tolus fu matasi o non fai upo e luas fu male ono. Ua tautala o ia mare poto. Ua ilona lau faiva tu la fono le alofa. O le ale tautala e tinadea. E tautala I le poto. E tautala na o upo e le lei. Na o upo e atia e aile a inga. Na o upo e atia e aile mafutanga. O upo e atia e ende kalesia. Upu le lei o upu o le poto. Le a se fata ita inga ia te tatou.
Ai ai se tina e whapea. Na o upu le lei, ma upu e mata ngofie, o le ha se vainga. E le maut, e le fesilingia, o se mafutanga i nā maupopo. Se o se mafutanga i nā fia. O se mafutanga i nā oli. Ai sea, o le i le vaenga le whaafea o meitu. O whea le tātou te maua le poto. E whaisi lo loto le poto lea. E iai le tama loa le tā ua me tono tusi le lau le avatua le vaenga. O le whai ngoa i o le tusia whata oto, o le toia inga, o le tupu i ngoa i a le mueli. O le ala whamatala le tupu lea. Winga na hao ai o ia e lona tina, a o lai titi lona tupu ai. E le masino, o le whaalongo atu, whai mai sa o le pele le o roseta, whai mai si tia, o le pele le ale atu, ai o te whai atu, o le pele la hao ta marolo o le ai ngale. Mata ngō fia upu ia ua tātou e lefa. Lua lainga. I've learned a lot from this angel here. So many things. Ke le I loa o le ala unga le aso le nei. Le ai maso I loa. E ko ke sila fia po le alo fatau wa mane maua lalo I sautulanga e ese a wala e tuku ai le atu e lunga e mata utia ala o le atu e whaailoa ia te tato uma mo tato ale ala o ke kaukala I le tina e mata ngō fia na ke loa le vai le la whai o kulang o ke loa I lau vai atunga I lau nofo e ke nona kala le whaiso ai fia moe. Ala ngau le toke ko komo le malu o le atua, o le malu e ele oli, o le malu e ele fia. Ala ko la so lengi se amen. Ai ko ke fa fonga lai le vaenga le muri mai. Wo umaga ko. La ko ele manga o me umia pu. But if you take something a little bit, that's enough. That's enough. Take it. If you don't, come and tell me. Come and tell me. I will show you. Ilesi mea lo loko sila. Ikile yo yai. Amen. Viyale. Ke loa oi ai ese me ori. Ori meka ore kale sia. Ore meka ore kale sia. E fapa yene ke vai. Ke me lo fe me o ye ya soyo. Come on, man, preach it. E anga o whai aku whapea. A o ka kala mea nga whai alo makuale, moa. E mata utia. E lia, ke leo mea nga mai alo makuale, o ke rau whai aku ia. I will never question anything. What you heard from this woman here, mama, whainga. Amen. Ke role freedom lea, ka mo whaile lalo langi e baku. Ka mo whaile kia pole ave ese oi ma di fia I le atua. A le na ngao le ngole atua. This is the worship. This is how to serve God. There is no other time. Hallelujah. When my le kala whawhawhi iwa le leo langi. I rau wala kia. O kai kala waho ia. A waho ko ie. E whai kusi le leo. Sao peka. Sao foi malonga maros. Sao whawhawhi o ia whawhia. O na whame ese panga. Ake lo whame le melo ki mo le apuna. Whame le kala whawhawhi. E le ai asesi taimi. O le taimi ale ni. Mene mai. E le ai asesi taimi kere koe ane ne whawhio. Ane. La whauma. Ua lona. Whawhonga whanai. Ua lona lau whaiba. Le tūra whono le alofa. Whaia makoe kari si au sela. Sala au sela mo. E noa. O ka fia lo po alua. Au e ke alu tuinga luenga.
Lea, ke roa mai sa o konga le mo fa nga uma le. O fa mo yanga na. O uma le linga kala me. Kana kale. Winga nga fai e lontina. Na ta pena ile loto I fali. Se ia tupu mo. E le fa si ni fa manu yanga lom tu ya ka. Ai me se o fa fo. O e o to nga fa ta winga. O no sa itina. Men. O le tau. E fai la lo ni. Ai fa va bau le le ta to teo. Men. Ai tu la ai to si lotina. O te fai ya tu oi. Pele ai sa tu pepe yo. E o di tori li. Kambalo ke. Bona tau sira fia o a lo fa le ta ta. O le ala tu la fona si. O le ala tu la fona si. Da to fa longo la. Se a pe ma fai. Na tau loko me fa no fai. O le ala tu la fona si. Ele o le lo fa le ana tanga le. Ia e lo fa. Sauga ko santa ko se fa fo na fia. Fa fo fonga. Lua e kale sia lo matua. He holds like this. Amen. E ka ofi fa pelo lo makua kale sia lua. Ke lo le la unga fa nga mo mako. O le o unga le fa yetina. Sia u fa na ue yo to mau ale fi le mu. Sia u fa na ue yo to mau ale fa fani. Ai la lo ku mai o le fa fine mata u le tu. Tina aonga le leila o tapena. O le ale vai me tama. Fa longo ia upu. E le sikeni no ke salwai. E sikeni no ke ranga mai. Take kau. E mua aku la fa na o le fai ko. Ai ku wai mai de kinga ka kau mua mai fai ko. O la fa ngau le. E lema fai ngau ke pelo ia toto. Ke o ke alu whenga ruenga de tae au ko. E hak mi makisi a kia. Au saune ne sa so manga mai. E whaku lea mi o le ngai. Me lea mi kia me so o ka mi kia ke le sa. Whaku awha whenga o tawhi o le mo moka mi kia mo ni mi. Ke loa mana o le atua ia te tato uma o e u whaafofonga le pone. E le ngata mo whanau o whenga. A o tato tina afai atu tama. Wale la vasi tama tau masi to ye. Ole hale mea tina fai. Darling. Han. Lasa si up. Yes. Sa mata mofi. Deki oa umi mama siso. Amen. Amen. Jodi ngale lima mi unga se furu mi unga. Ele fesili mia le roma kuarka po inga. Maka po inga. Aso fiku pe aso sa. Not religious. Ele o religion pe ko unga do. E ku le roma kuare le onga ko. Ai alu sa o ia Yesu. O ia le fava. Ele ai lava se isi fava. Ile ua uma ona tuina. O Yesu pe risolia. Ma o ile na mataku ia tina. Amen. O le upu mua le lo nau. Ai se taimi. E fai mai e lo tolu e te. Au e te fia apela. Ele o oe lo apela. Ai fa fe fea langa moga o apela. Pe a fai o te le fa tai tai a o le fo e fai apela. Tina. Ale leilo wa aino tama. Ka ko wola kuspaia. Nga umai lo lea. Mai le amatanga. Kolu vaenga ke kele na mai ele atua. Nga mai e pupulu hai le tangata. Vaenga mua. Fua leola. Men. Mai leola i loso e fua maa. Vaenga lona lua. Nga mai ele pule. Vaenga moni. Na ia a mai ele manuia. Men. E lefe sili nia le o onga tuspaia. Kele o le mau. E le I kai la ura unga. Ai ona ua va ai atu tele ia te oto. Ma lo o lo fa tele ia te oto. O lo o iai le vaenga e muli. O tato e le ngata ina e avea o oio tinale le. Ai avea I mato. Mata male le. Maua whanau le. Le hana me pupu community. O le ase wa ai e laku le ala. A fai le masingai fai. Fai ne.
E le ai ase stai. O le tenu. Na whaai o Yesu. I lunga o le sataro. E le ai sese e mawhaina to e tofo ina. E le ai sese e mawhaina ko e tofo ina le alofa le o Yesu. O le tina mata o le atua, a le kele rao me ngai whaai viti mai usi. E loa o e safa ina. E loa lau tane e safa ina. Sa mea le ngai loa lau tane tina e safa ina. Ai sea. O lau a mio, o honey, sweet. Vi ia le ali. Pau ale vai na tau. Wa tatou I. E le ngata o le malo longa tina na au mai. Mo I mātou rana whanau. Na tā pena ma Martina. Ai wa tatou toi poto poto. Doi mo mori I le atua. E soifua au ona le tina. Hallelujah. O whaia le nei launga. Ma lo ua lofa e wha pele pele mo tatou umu. O e ua mori mauina le aso fia fia si o mātou tua. Mama whaina e le ngalo oe. E ngalo e a wha pele. Vai mai rone a matanga o whata atoria. Sea e a sa upu I ate oe si hau tamai. Sea e a sa upu I ate oe lau tama na whanau oe lo manava. Se a sa upu ia te oe lau tama na o tau toi. O le tau tonga li ha o le tangata e mata. Amen. I lo ua lofa wha alua le tato afi. Li e suafo Yesu. Li ia oe tama. Amen. Whaftai le sunga le wao, ia mole fi au mātanga fie, ia I le nei tu lea fiafi o lea, tatu o atu le tama iata la I titi lea, ia ona wala wina lola tatu o fe pese muli muli, ia mole tatu o pese muli muli wha mole.
other. Think it would've known by losing your love. The pain that I felt, that I felt. I knew we'd never ever be the same, so I went. And hope one day you'll realize there's something missing. Nobody else can fix it. The love you left in pieces. And if you're thinking about flying into my arms again, and again you'll be my baby. Amen. Chula meja cho fai pese, fa mon mole fa ai ule chacho sa ninga.
valaulia ma le whaaloalo le tātou whapotopotonga, tātou tūrai o le whaimina, tātou mafutanga. Le nganga le whaaloalo. Tātou wifo matalo. Na e au maia le atua e te toi avatu. Na e a mata e te toi whaimina. O mātou vala au ta māma lo mātou nganga o le oli oli o lo ia te o Jesu Kristo. Ua tu ua le tina, ma o le hao o mai le taimi e lilo atu ai le vai. Ai o se au au ngatele mo i mātou o lana whanga. I lona toi sauninga i le nei atunu. O le pule le ala ua fio e i ua i ate o etama. E le lava se tali o le o langa le nei. Na o le anganga o lau fio e toi momo le atu iei o mātou anga. A o le mātou tino i le ele. Mātou vi ia lau fio. O le atua mamana, o le pule ao ao, o le alofa tu noa, o le mata i sau o le fofoanga. E tu mau, e whaavavau, e whaavavau lau. Whaamanuia mai lau fio, whaau au o manuia, i se o mātou whaala potopotonga nei. Whaamatala pe ia te mātou, e iei le unga o mātou ngaruenga, e iei le tau i o lo mātou tautinga, e iei le totongi o mātou ngaruenga uma ma matawhai oi. O oe lea lo mātou atua. E iei le malanga al tina, e le fasilingia o alua mafuta, a o le mana onga leo i mātou uma lea tuai, tātou mafuta i le aso, pe a o mai lo finangalo. Le ase vahenga o le tonu ta mai whaalo alo i mātou uma, i le pa ia o lau fio, le ua mafua ai, filifilinga uma, mangaruenga uma, matiute o mātou whaia, ia fo i atu i lau fio tama. A o le whaatau vaa le atu. Ia vi ia lau o fio e whaavavau lava. Amen. Amen. Ua mlato leo ua mai au nei whau tūtū sa lefu. Ma wai fofo i le naa le ainga tai o tō whaiwalo whilima. Tu lau le pai o le afiafi. O tō whaiwa manai a wale langi le nei afiafi. E ala i sauninga a mato si o tātou tina. Tau ia na mātou whapea atu. O whamalo whai o le whaiwa. Lea ua mua mea i mtātu sā. Whai le leo whatau wāe whai masui o ainga na lua. Ai maisi le whanau o whai ngāma le popotonga le nei afiafi. Mātou te wala au ma le whaaloalo le pa ia le sauninga le popotonga le nei afiafi. Ta tolu la tātou whai atu I whale, a wāse tātou I puti, a uma, ona whai ele se tātou tala e whai uelu tātou pō. O so atu le mlenga whaaloalo whaftai. Tai, yo te lo le o lawa ke talai ia seu. Ai o leo le ate tala o silo matua e I lava ia lo matino. A fa pete fia fa ma vai ai. Ia le la ate tala lo na pusa ia mo a fa pele ai ele sona faina. A tato susu sa o tua pe o ke talai mai seu mala nganga ma o lalo fa mo.
toe tu